Ngaluenga mata upo iwa o le tofia o Saulo e faima apostolo. A ua mapungata mai pe o Saulo i le whaamata ma le fasioti le au soo le alii. Walu atuia i le faitaulanga sili. Ua whaatonga atu i ante ia i tuse ave sunako i Tamaseko. Pe a whaina te mauai nisi o le nalotu o tane ato mawhawhine. Ia fusi mata i tai mai i lantou e ia i Jerusalema. Ua alu atu o ia walatalata i Tamaseko. Ona whafua sa i mai ai lea ona pupula whaatali oli o mai i ante ia o le malama mai le langi. Ona paule o ia i lalo i le ele. Ua whalongo atu i le si ufofonga o lo whapea mai i ante ia. Saulo e. Se ale mea ua e sawama iai i ante au. Ona whai atu le o ia. Leli ie. O ai e oe. Ona whetalai mai lea o le alii. O au o Yesu. Ua e whasawama iai. O le mea whaingata i ante oe. Ona a i tui. Ua ngatete ia. Ma ua matau. Ua whape atu. Leli ie. Se ale mea te whina ngalo i ai o te whaia. Ona whetalai mai leo le li i ante ia. Tu ia oe i lunga. Ina alu ia i le ai. Ona tau ina atu le i ante oe o le mea e tusa ona e whaia. A ua tutu i lunga tangata ua o malanga maia. Ua le mawhengana vai. Ua langona lava i lantou i le si ufofonga. A e leilo atu se tasi. Ua tu i lunga Saulo na ile ele. Ua pupula o na mata. A ua leilo se tasi. Ua whetangofi i lantou i ona 5. Ua taitai i ante ia i Tamaseko. Ua tolu fo i aso e le o vaai ai o ia. Ua le ai ele inu. Sa i Tamaseko le tasi soo o Anania le ingoa. Ua whetalai mai fo i le ali i ante ia i le whaalinga. Anania e. Ua tali antu o ia. Leli ie. O au le nei. Ona whetalai mai leo le ali i ante ia. Ina atu ia i lunga. Ina alu i le ala o lona ingo o sao. Ia sa ili le tangata i le whale o Yuta. O Saulo le ingoa. O le taso. A wafa au tamai. O lo tatalo ia. Wana iloa tu fo i le whaalinga le tangata. O Anania le ingoa. O lo uru fale atu. Ma whae elo na 5 i ona lunga. Ina ia toe vaai o ia. O Natali antu leo Anania. Leli ie. Ua au whaalongo i tangata e to tele i le nā tangata. I mea leanga i tele wana whaia i au tangata pa ia i Jerusalema. E ana fo i le pule mai le au whaitaulanga sili. E fusi umalava ye ua wala au i lo usuafa i nei. A ua whetalai mai le ali i ante ia. Ina alu ia. Awa o le ipu lava o ia ua filifilia mau. E momoli lo uingoa i lumo nu ese. Matupu ma le whanaunga i Israelu. Awa o te whailo atu i ante ia me tele tusa o na tinga ai o ia o na olo uingoa. O na alu leo Anania. Waulu atu i le fale. Wana whae e atu fo i o na 5 i lunga i ante ia. Ua whape atu. Lo usoe Saulo. Ua auni na maya ue le ali i o Yesu. Sa whaali i ante o i le alana e sawai. Ina ia e toe vaai. Ma ia whaatumuina oe i le nganga pa ia.
Ona pa uulo leo mea na iona mata pese I niuna. Ona toe vaailoa leo ia. Ua tufo I lunga ma ua papatisoina. Ua ai ona malosi ai leo ia. Ua faatasi fo I saulo ma le au so o na I tamaseko ina isi aso. Ona talai lo le Yesu nako le keriso. O ia lava o le alo le atua. Ua matua ofo I lato uma na whaalongo ai, ua whaapeane. Ele o ia ale nei sasa wai Yerusalema vala au I le lava ingoa. Ma ua sau I nei ina ia fusi fusi. Ma taitai ante I lato I le au faitaulanga sili. A ua antili ai le whaamalosi o Saulu. Ua whememe ai ai utaia sa nonofo I tamaseko. Ina ua whaari tino atu ia o le keriso lava le nei. Ua wha I pō o na tau pule pule leo I utaia fasioti I ante ia. Ua ilo e Saulo la lantou tau pule pulenga. A wala malama I lantou I whaitoto o le ai le ao ma le pō. Ina ia fasioti I ante ia. A ua avele au so o I ante ia I le pō. Ma tu ifo I le pā o le ai. Ua tutu ifo I le ato. Ua o Saulo Yerusalema. O na tau mawhailea se I whaatasi atu o ia I le au so. Au o fefefe I lantou umalava I ante ia. Whaate I lantou ele se so o ia. Au a ave pānapa I ante ia. Mataita ina atu I le au ampostolo. Wana tala atu fo I ante I lantou I lona I loa o le ali I le ala. Malona fetalai mai I ante ia. Malana tautala whaamalosi I le suafo Yesu I tamaseko. Sa whewa I foi o ia ma I lantou Yerusalema. Ma tautala whaamalosi I le suafo le li o Yesu. Ua tautala foi o ia ma fefina wai ma le au elenisi. Au lantou tau mawhai e fasioti I ante ia. Wa ilofo I le au uso. Ona ave ifo le I lantou I ante ia I Kaisareia. Ona awina atu leo o ia I taso. Ona fifi le mu leo e kalesia I utaia umalava, ma Galileia, ma Samaria. Ua whaamawhanawhanaina I lantou. Ua sava vali fōi ma le matau I le alii. Ma ua whaatoteleina I le whasosoani o le anganga pa ia. Ua alu solo Peteru I mea umalava. Ua alu I fofoi o ia I le au pa ia unanofo I lita. Wana iloa I le tasi tangata o ainea le ingoa. E valu o na tausanga o ta oto ilo na moenga. Ua mai o ia I le supa. Ua whai atu fo I Peteru I ante ia. Ainea ai. Ua whamalolo ina o Yesu le keriso. Ina atu ia I lunga. Ma te ulo moenga. Ona tu lole o ia I lunga. Ua iloa atu foi o ia I lantou uma ua nonofo I lita ma Sarona. Ua liliwa I lantou I le ali. Sai opa le tasiso o fafine o tāpita le ingoa. E ta ua pe a whaamatalaina o tō reka. Ua te lea na ngā luenga le leima mea alofa na ia whaia. O ia ona pō ua mai o ia. Ua oti ai. Ua uma foi ona lantou mulu mulu I ante ia I le vai. Ona tuule I ante ia I le afe au pito alunga. Ua whelanta I lita ma iopa. Ua whaalongo le au soo o iai Peteru. Ona lato a awa tuai leo tangata to olua I ante ia. Ua ole atu. Aua le whaatuai ona aru atu I ante I lato. Ona tuule o Peteru I lunga. Ua oma I la ua. Ua o atu o ia. Ona avevi na ele o I lantou I ante ia I le afe au pito alunga. Ua tutu mai fo I fafine umalava ua otia lantou tangne. O fetangi sin mai. Ma faari mai ofu tino ma ofu te tele sa whaia e tō reka. Ina o I ante I lantou o ia. A ua tuli antu Peteru I ante I lantou umalava I fafo. Ona to tuli le o ia. Matatalo. Ona whaasanga atu le o ia I le oti ua whaape atu. Tapitai. Ina tu wai I lunga.
Ua pupula o ia, wana iloa Peteru, ona nofo lea ilunga. Ona tango atu leo Peteru ilona lima, wana whaatu ia te ia. Ua vala au fo yo ia ile au pa ia mawhawhine ua otia la tau tani, ua tu watu ia te ia uola. Ua iloa ia i opa umalava, ua whaatu atua fo i tangata e toa tele ili alii. Ona nofo i leo ia i opa e tele aso i le tasi tangata o simbona le ingoa o le whaipa ua manu.